Hello beautiful people, welcome back to my channel. Thank you for joining me. Thank you so much for being here. If people are talking about it, then we are breaking it down right here. Subscribe now and join in the conversation. Today sisemzombe sihleli nosine simbonile usine ethetha notata akhe ngaselwandle. Usine upregnant again, umntana wakhe wesi-4 upregnant. Siyambona utata akhe ekhala apho usine emxelela uba upregnant. Utata akhe uyakhala, uyambuza, Sine awupreventi ngani? Kutheni ungapreventi Sine? Akathethi usine, akaphendula umbuzo uba kutheni angapreventi. Uyambuza utata akhe, nje bobuza ungathi ubuza utshata nje. Lo mntu ukumithisileyo futhi ngulo buza utshata naye. Usine uthi hayi, ngumntu waseGoli. Udibene naye eGoli, eyoshuta eGoli. Endingayaziyo noba lo mntu udibene naye ngala mzuzu yaba into ye-once off. Lo mntu wakhe waseGoli wabe nale bezawutshata naye sekhona ecaleni. Ithini into kaSine? Uthini uSine? Unesibindi naye uSine, unesibindi. Le nto yohlala phantsi amxelele utata akhe kumntana wakhe wesine kume bezawubona ngesana, ebezawufika endlini sekukhala isana bendingakhe ndimxelele kwanto. Ngoku naku utata akhe elila ngoku, uyamazi utata akhe ngeenyembezi, naku utata akhe esililela ngoku. Nanku elila ngoku utata uMselikho, sizamthini ngoku utata akhe nje belila? Uthi kwidayari yakhe, kwidayari session kuSine ugqibile. Uthi ugqibile ke yena ke uzala, noba oogqirha bangathi xa yobeleka bafike bamkhuphe isibeleko ugqibile, asazi kuSine ugqiba njani. Kodwa ke kwelinye icala mna ndiphinde ndithi uyanceda. Ndithi utata akhe ngulo wayethe ufuna abantwana abayi-20, so uzama ukhawulelana notata akhe ke kwelinye icala, umncedisa kwaba bantwana bakhe bayi-20 ebethe uyabafuna, uncedisana naye. Utata uMseleko ke uthethe into ebalulekileyo kuSine. Uthethe into ebalulekileyo, wambuza uba abantwana abangaka bazokondliwa ngantoni. Akayiphenduli kuyo yonke le mibuzo utata akhe ambuza yona, akayiphenduli uSine. Mhle lo mbuzo awubuza because nyhani uSine akasebenzi, ayikho into abhizi ngayo uSine. So utata akhe uyambuza bazokondliwa ngantoni. So mna xa ndiyijonga le nto yi-challenge enkulu esijongene nayo apha eSouth Africa. Ulutsha liyazala kakhulu and abasebenzi, basokolisa abazali. So ndiyayiva le nto utata uMseleko ayikhalelayo kakhulu apha kuSine. Yi-challenge nyhani esijongene nayo apha eSouth Africa singabazali le. Okay, that's it for today. Thank you so much for watching. If you enjoyed this, join in the community by subscribing. I've got plenty more coming your way. Until next time, ndinithanda. Bye. I don't know. Sure. Hey, kunzima. Angazi singizokwenza njani. Awupreventi ngani Sine? Awupreventi ngani because ukulala ngeke ngikwazi ukuvimba ukuthi ulala. Awupreventi ngani? Yini emenza ngayo ekliniki? Ukuhlukumezeka noma i-decision athi yena ngiyayithatha yokuthi angiprevent. I do not know. I'm not a psychologist. Bazodlubana abantu. Ukuzala ngokwami hayi sengiqedile, Nkosi yami, kube benginamandla bengacela sho nodokotela bangivale ngoba hayi sekwanele manje. Ngicela ukuhamba.